Mogok, tarètan. YouTuber para' kennèng ketthè' bibir-bibirra ghuru, ya Allah. Bahaya, bahaya. Jangan lupa subscribe Kang Mus Channel. Oke, jangan lupa subscribe Kang Mus Channel. Oke. Kawasan Wonoasih. YouTubernya lagi dimasukkan YouTube dah. Kang Mus Channel, jangan lupa subscribe ya. Masih ada di tengah perjalanan, guys. Udah masuk kawasan Pesangit Tengah. OTW ke kandang Pak Sawal, tim Kribo. Karpat, karpat. Nyaput iki. Ya, Rebu. Ayo, aman. Arwah Rohim, Rohim. Rohim mah tang-matang. Ta' gelem biyân, wah. Palèng sapèn ta' èpandi'in. Paling endi iki? Syuting. Rohim. Masukin backup. Rohim. Bener apa? Oh. Masukin. Rohim, kita. Kang Mus Channel. Assalamualaikum. Di kandangnya Bapak Sawal Karibo. Yang besar cuman tinggal satu, guys. Oh, Pak, sing ngono, Pak. Niku ta' bâdâ mennè. Andi, Pak Sawal? Bahaya, bahaya. Enḍâ' ta' nyuting aku. Tarik. Tarik. Tangan loro, Rit. Aja, Rit, tarik entok kon. Tangan loro iki lho. Tapi sikel enggak no. Tanganku sampai abang. Cekel, cekel, nek, cekel, nek, ini, licin. Meh kena ketek raya gue. Arep ae marne. Nggak, tak celok ya. Kena angin tok ae. Iku. Enak iku sing kereng iku. Enak sing kereng. ta' rèhèngan. Mogok, tarètan. YouTuber para' kennèng kèthèk bibir-bibirra ghuru, ya Allah. Makalambhu Nurul, yâ. Mbok Nurul. Kalau ta' kalambhiyân, Mbok, ka anu, marèn. Masuk ka YouTube, Pak. Pegang. Pak, endi ya, kan, Ari? Apa iki, Areng kidul. Iya, no. Areng kidul, ya. Kameramen Farid Putra Sedeng. Super Magnet. Ijo ya, ijo ya, warnanya ya. Pemandangan, Bang, ya. Keluar dari Wonoaji. Tandheng iki, Rik. Nggih. Ayo, terakhir. Racer. Untuk tim Red. YouTuber, Pak. Jalan menuju Sumberbulu di base camp kita sendiri. Atol-tol. Iki jenenge Tosa Vlog. Kalem, kalem. Nah, udah memasuki dah. Udah hampir nyampe di base camp kita sendiri. Tuh. Nah, ini cewek-cewek nih yang belum mandi nih. Video, YouTuber. Para' paju la, ra. pira? Eh, kol berapa, Cong? Sing iku dhisik. Problem diwarai. Tambah tambahin. Mon ngamuk. Iya. Lah, Pak Desa. Pak Desa. Tapi lebu lah, tak, orang tak ini. Kira sing anu, para Pak Emon, sokon. Mas, Dinas, tambah berapa nih, Dinas? Tapar ini. Mere taparnya. Tapar ini kita tadi, Raon. Nah, sare.